It's okay. Help ka namin mag-talk. It's okay, big boy. It's okay. Help ka namin mag-talk. Magtutok ka na, di ba? Big boy ka na eh. It's okay. Nagtutok na siya eh. Practice lang. It's okay. Dahan-dahan lang. Practice lang mag-talk. Ganun talaga. It's okay. It's okay, big boy. Cry lang. Cry. Help ka namin mag-talk. Help ka namin mag-talk. It's okay. Gusto mo na mag-talk, no? Galing nang sa inyo na. Nagbuto na. Gusto na mag-talk. Para magsabi, Mami, bili ako. Marunong ka naman eh. Dahan-dahan lang tayo. Big boy na, laka na sa sila. Baboy. Baboy daw. Ano sabi ng baboy, daddy? Ala, dagi baboy na si daddy. Oink. Islip na tayo, Sing. Sabi mo, oink, daddy. Higa ka na, higa. Daddy, mag-oink ka pa. Hayaan mo lang siya umiyak. Kailangan niya umiyak eh. Help ka namin mag-talk. Simulan natin ng daddy, mommy. Daddy, I want water. Marunong ka na mag-talk ah. O, kumpara niya na kasi yung sarili niya sa iba eh. Galing-galing mo sa school, di ba? Nag-right ka na. Kasi mami yung si Sing-Sing. Oh, love you. Love you. Dito lang si mami, ha? Ito, cover natin yung camera. Suot ka na damit. Di ka pa natulog din? Di pa. Natulog pa naman to kanina. Bye. Medyo hindi maganda yung mood niya eh. Simula kahapon kanina.
kahapon. Okay lang yun kasi at least nakakapag-set record. Okay. Okay daw. Yeah. Okay? Gano'n kay Daddy, okay? Daddy, okay? Okay. Okay. Okay na daw siya. Okay ka na? Wow! Good job! Asan leg ni Saint Saint? Where's your neck? Hala, wala nang neck si Saint Saint. Hala, asan yung neck ni Saint Saint na walang neck si Saint Saint? Hindi ka pa natulog, di? Hindi pa. Nick, kala ko naman kayo natulog ka na kaya di na ako nag-ano. Hindi naman ito ba tawag? Wow. Gah. Gah. Okay na? Suot ka na damit. Pashi. Pashi. Shi. Pashi. Pansit. Papa Agi. Nanap niya si Papa Agi. Papa Agi. Say, I miss you. Ay. Dali. Sabi mo Papa Agi. Papa Agi, I miss you. Ikaw nga dali. Papa Agi. Sabi mo dali. Papa Agi. I. Sabi mo. Papa Agi. I miss you. Marunong ka na eh. Papa Agi. Papa? Papa? Papakit sa'yo di oh. Wow. Wow, sino nag-cry? Wow! Wow. Oh, nag-cry Wow. si Saint Saint.